N ka kibaari kuŋolu le foloo dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroo kono bii. Ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to, much delayed GABEC results finally out. I ko buŋ kononto, jamaa ka i kumandi grade 9. I ko baturoo meŋ ye a loŋ ko wo le meeta nuŋ puru i la results la karoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu londi kontiboo ɲiŋ ti i ye meŋ ke. I ko saayiŋ de, i ye a fintindi le, results ɲiŋ fintita le. Kuwolu be laariŋ ɲaadii, aniŋ ministry ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la KMC, i ko i ye naafulu jamaa soto, tumoo meŋ na i ko UN, meŋ ye kodoo dii KMC la, meŋ bi taa fo 26 million, a be ke la development fund le ti de puru yiriwaa KMC, ka Talib Ahmed Bensouda la ɲaatonkayaa koto. Juma kodoo ɲiŋ diita mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu, walla kiitoo meŋ ye a loŋ ko Ɲooro Jaaronkoolu be a kono, Senelaalu. I ko kiitoo ɲiŋ loo sawunde koteke, ɲiŋ ne mu siiɲaa wooronjaŋo ti, i be kiitoo loo sawundi la. Mennu be kiitoo kono, i be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ko Gambia diŋ saba niyo tuta baato koteke, moo 11, Ala ye wolu mantaa beŋ, i ye wolu fintindi le. Kuluŋo to, biriŋ kuluŋo ɲiŋ boyita, Mediterranean Sea, wo le mu fankaasoo ti meŋ ye a loŋ ko i ka wo le use puru ka taa ɲiŋ kooma siloo la. Jumaa ɲolu le mu ɲiŋ ti, aniŋ i boyita jee ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la KMC, i la market manager, a sonta, a ko tooɲaa, ate le ka municipal police o bula, puru a ye taa kodoo dundi a faŋo la account, a kontoo to de, meŋ mu a la account ti. Jumaa le mu ɲiŋ market manager ti, aniŋ i ye muŋ niŋ muŋ ne fo a ye, biriŋ a sonta ɲiŋ na, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kafoo meŋ be looriŋ puru ka journalistolu tanka duniyaa kono. Jamaa ka i kumandi CPJ, i ye kumandoo ke Gambia mansakundaa la, ko i ye tuumiroolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ journalist fula kaŋo la bankoo kaŋ jaŋ, ko i ye a joloŋ de. I ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la dipiteelu ye i la suuloo yitandi ɲiŋ baakuwo be kasaaroo meŋ na bankoo kaŋ jaŋ, tumoo meŋ na i ye a yitandi faŋ, saayaa be lafaa kaŋ ne, anduŋ i ye mansakundaa kumandi ko i ye feeroolu landi baŋ, meŋ be ɲiŋ kuwo pamaada la. I ye muŋ niŋ muŋ ne fo, aniŋ dipitee jumaa ɲolu le diyaamuta, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la ɲaatonkoo meŋ be United Democratic Party, a ye kumandiroo ke UDP diŋolu la, ko i si a kata, i ye kambeŋo sabatindi UDP, aniŋ i ye kuutu ɲoo ye. Daabo ye wo fo mintoo le, aniŋ a ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Marie Sock, meŋ ye a loŋ ko a nene loota puru ka mansayaa ɲiniŋ bankoo kaŋ jaŋ, a fanaŋ ye kumandiroo ke, a ko mansakundaa ye loo dulaa taa baŋ, ɲiŋ baakuwo be kasaaroo meŋ na teŋ puru ka a talaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Marie Sock a ye mundandalaa siifaalu le dii, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jawara. Baraka baake ka duŋ kibaaroolu kono, a kumaasi niŋ Kerafatu la. Mayor Bensouda condemns arrest, detention of Voice newspaper journalist. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i ka a be a fo kaŋ, mayor miŋ ye a loŋ ko wo le be Kanifing Municipal Council, Talib Ahmed Bensouda, a ko a ye kuwo ɲiŋ a ye a bayi baake anduŋ a maŋ diyaa a ye fanaŋ, meŋ be dendiŋ mutaroo la aniŋ fanaŋ ka i sindi dulaa kiliŋ. Meŋ ye a loŋ ko wo le mu kibaari taalaa ti meŋ mu Mamadou Justice Darboe, meŋ mu deputy editor ti, meŋ be Voice newspaper, aniŋ Musa Sheriff, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kayitoo ɲiŋ na editor in chief ti, i ye a yitandi. Tumoo miŋ ye a loŋ ko Bensouda be a fo kaŋ, a ko a kuwo jiki la teyoo warata baake. Tumoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kewo kibaari taalaalu ye tuumiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wolu deŋ i toŋo daa, i ko i ye kibaaroo le bondi, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, i ye a yitandi. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a seedeyaata le kibaaroo ɲiŋ na karoo la. Ko i be a tara la ko de, kibaaroo ɲiŋ a ye fannaa fuloo bee le maa, meŋ ye a loŋ ko a ye mantaa beŋo dii NPP la ɲaatonkoolu la, puru i fanaŋ ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye jaabiroo ke ŋunuŋunu kumoolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be fo kaŋ, i ye a yitandi. A ko moo wo moo de, meŋ ye a loŋ ko i tilinta, i hakkiloo maŋ tara kara kaŋ, i be a loŋ na ko de, kibaaroo ɲiŋ, a maŋ simfaa ɲaa wo taa, miŋ ye a loŋ ko faŋ a la bondoo ɲiŋ, ko a be tiɲaaroo le ke la president la, walantumaa a la patiyo la, i ye a yitandi. Bari wo ɲaama faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ŋaamiira kumoolu le la, ŋunuŋunu kumoolu, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ president la siniŋ saamoo la karoo la, politikoo la karoo la, i ye a yitandi. President Barrow, a ko de a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a passive, moo maŋ ɲaŋ ka a je, wala a ye a faŋ jamfandi, puru ka a je ko de, bankoo la tankoo la dookuulaalu, ka i ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko, ka i bula puru i ka luwaa taamandi moolu kaŋ, wala ka luwaa taamandi ate tooyaa la kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le mu a la jusuboo daa ti, Bensouda be a yitandi kaŋ. Walantuma faŋ ka silandiroo ke, ka a fo ko de, m be moo niŋ moo teema kiitiyo kosi la. Wo maariɲolu ka maati ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Janniŋ wo faŋo be ka ni, a be a nii jii la doroŋ, a ka munta ye wo maariɲolu, i ye i muta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ka munta a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Gambians dada. A ka munta ka a yitandi Gambia diŋolu la de, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko personal matter lem. Ko nte faŋo la kuwo lem, a kuwo ye nte le suu la. Ko nte lem president ti. Ɲiŋ ɲaama n na semboo m be wo le taamandi kaŋ. Bensouda ko a kuwo maŋ ɲiiɲaa, i ye a yitandi. Tumoo miŋ ye a loŋ ko mayor meŋ be KMC, Talib Ahmed Bensouda, a ko de niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, Gambia be bankoolu le kono, i ka meŋ kumandi most vulnerable nation. Bankoolu miŋ ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ, fuwaaree bankoolu lem. A ko Gambia be be wo bankoolu le kono, i ye a yitandi. Niŋ i ye a jiibee bankoo kaŋ jaŋ, kuu jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko i be laariŋ kaŋ jaŋ. Wo bee kono, fuwaareyaa jawoo, feŋolu la daa koleyaa, dookuu sotobaliyaa, loori feŋolu la beteyaabaliyaa, walla i la taa ɲaatobaliyaa. Wo bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ kaŋ, i ye a yitandi. The world is on the brink of a new plan. Niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, duniyaa ye a ɲaataliŋ kuu kutoolu la. Tumoo meŋ ye a loŋ ko Araabu bankoolu kaŋ saayiŋ teŋ, waali baa bi jee, meŋ ye a loŋ ko a wuluuta wo maafaŋo ɲiŋ na, i ye a yitandi. Ɲiŋ be a saabu la, jikoo bi jee. Wala moolu ka meŋ miira, wo leŋ de, ɲiŋ bi naa saabu la tuloo daa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a bi naa koleyaa la, wala esansoo wala gaasuweeloo, a daa bi naa koleyaa la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Anduŋ niŋ i ye wo jiibee, janniŋ ɲiŋ keloo meŋ ye a loŋ ko wo le be Araabu bankoolu kaŋ, tubaaboolu ka jee kumandi Middle East la, janniŋ wo be ke la, Russia niŋ Ukraine, i be a tara la wolu fanaŋ mu bankoolu le ti meŋ ye a loŋ ko i be nuŋ keloo la. Walla wo keloo ye a saabu duniyaa kono, taa niŋ naa safaaroo la karoo la, a ye koleyaa naa fee naŋ jee, i ye a yitandi. Wo ɲaama bankoolu meŋ ye a loŋ ko i buloo mee koo be niŋ tiɲaaroo keta duniyaa kono, a ka i batandi. Gambia be wolu le kono, i ye a yitandi. We must be alert. Ɲanta ka tara pareeriŋ ne. Ŋa bo ɲiŋ kuwo ɲiŋ kalama, ŋa m paree. M be kuwolu ɲiŋ bondi noo la ɲoo kono ɲaadii le? Ɲiŋ detoolu meŋ ye a loŋ ko i ye ɲaatiliŋ duniyaa la, i ye a yitandi. It is disappointing in the face of these real challenges. A kuwo jikilateyoo warata baake. Tumoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bataa kuwolu ɲaa be looriŋ wo mennu kaŋ teŋ, i ye ɲaatiliŋ naŋ bankoo la. Mansakundaa, a ka munta i be koo dii kaŋ wo la, walla ka i ɲaa londi kuu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a niŋ ɲiŋ maŋ ke kiliŋ ti, i ye a yitandi. As a public person, moo meŋ ye a loŋ ko jamaa la dookuulaa le mu i ti, walla ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko jamaa i be wolu le tooyaa la. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta dalinna kuwo le mu. Waatoo bee la ka tara i kontiboo kaŋ, ka i la simfaa ɲaalu korosee, ka ŋaamiira kuwolu fo i la kuwo to, meŋ be dendiŋ i la taaɲaa la aniŋ feeroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be i bulu. Bensouda ko de, niŋ i be taamanseeroo taa la, nte faŋo la karoo la, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko moolu tententa ka diyaamu n na kuwo la. Slander and defamation, ka kuma jawoolu fo n ma, ka too tiɲaa kumoolu fo n ma, meŋ be dendiŋ n na politikoo taaɲaa la kibaari bundaalu to, aniŋ fanaŋ opposition la karoo la, i ye a yitandi. NPP bus militants, NPP diŋolu waatoo bee la, routinely make, i ye a ke daajikoo ti, ka tara kibaaroolu bondi la n na kuwo to, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, ka a fo nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa ŋaniyolu soto, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ŋaniya kende ti, UDP kono, a yitandi. Must the IGP also arrest such actors? Fo poliisoolu la keebaa be wo maarii ɲolu fanaŋ muta la le baŋ, mennu be ɲiŋ ke kaŋ nte la, ka n too kuyaa, ka kumakaŋolu fo n ma meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti? Bensouda be ɲininkaaroo la. Politics and public life must come with personal maturity. Politikoo aniŋ ka a je ko de, i ye tara jamaa tooyaa la, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ meŋ naata wo leŋ kumfaa ti, nduŋ i ka ali soŋ jalayiroo la, i ye a yitandi. As public servants, we must all focus on the plight of Gambians. Ntelu meŋ ye a loŋ ko jamaa la dookuulaalu le mu n ti, kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko n ɲanta wo le ke la, wo leŋ ka n ɲaa loŋ sinkumbaa kaŋ, banku diŋolu la bataa mu meŋ ti, ŋa ke moo le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu jaaree, i ye a yitandi, ka Gambia bankoo ka n bondi ɲiŋ hataajoo kono, meŋ ye a loŋ ko m be wo le to, tumoo meŋ na a seneyaata le ko bankoo ɲiŋ be tuuneŋ kaŋ ne, Bensouda ye a yitandi. Most worrying is that the discussions of succession can cause such a stir, which should be normal conversation. A ko de, a kuwo ɲiŋ jaakaloo warata baake. Niŋ a tara ka a fo de, niŋ ɲiŋ bota jee, kaari le be ke la a noo to. Aniŋ wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Bensouda ko wo maŋ ɲaŋ ka ɲiŋ coocoo warandi de. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta je la le ko de, kacaa dammaa lem democracy kono, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le mayor meŋ be KMC, Talib Ahmed Bensouda, a ye a kuwo dooyaa anduŋ a ye a bayi fanaŋ, meŋ be dendiŋ kibaari talaa fula, meŋ be Voice newspaper ye muta ɲaameŋ. A ko de poliisoolu la keebaa ye a ɲininkaa, a ko a ye nte faŋo, moolu ka tu la diyaamu la, ka a fo nte maŋ ŋaniya kendoo soto UDP kono, i ka too kuyaa kumoolu laa n kaŋ aniŋ wo ɲaama too tiɲaa kumoolu fanaŋ, i ka wolu fo n na karoo ɲiŋ na. A ko a ye sakontuma NPP diŋolu, wolu ye a ke daajikoolu ti ka tu la ɲiŋ siifaa fo la nte la kuwo to. Fo IGP be wolu fanaŋ muta la le baŋ, mennu be ɲiŋ baara siifaa ke kaŋ? Bensouda be ɲininkaaroo la. A ko de, niŋ i be jamaa palaasoo to, anduŋ wo ɲaama i be jamaa tooyaa la, a ye kuŋo ɲanta faa la le de, anduŋ wo ɲaama faŋ a maŋ ɲaŋ danna wo la. Thick skin ɲanta wo le soto la, wo le niŋ moolu ye i kajafi, a ka munta a kuwo maŋ ɲaŋ i kamfaa la de. A ye a fo, tumoo meŋ na a be a kuwo ɲiŋ bayi kaŋ, bari a ko President Adama Barrow ye walla bankoo ɲaatonkoo, a ko a ye ko de, i be a tara la Gambia be bankoolu le kono, meŋ ye a loŋ ko i ka munta i la soto buloo meŋ maŋ wara. Anduŋ wo ɲaama fuwaareyaa wo le be bankoo ɲiŋ kaŋ. Tumoo meŋ na duniyaa kono, a ka munta alhaala kutoolu le naata naŋ. Niŋ i taata Araabu bankoolu kaŋ, fitinoo le ye a ɲaatiliŋ wo bankoolu ɲiŋ na, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Wo laata Russia niŋ Ukraine na keloo kaŋ, n ɲanta ka tara m paree kaŋ wo kuwolu le kamma, m be wo makatoo bayi la ɲaadii le ka bankoo londi siloo kaŋ, meŋ be a saabu la ɲiŋ bataa kuwolu meŋ ye ɲaatiliŋ duniyaa la, a kana ntelu mantoora. Ɲiŋ doŋ maŋ ke kuu ti de, niŋ kaari bota jee, kaari le be see la a noo to. Wo ɲanta ke la kacaa dammaa le ti democracy kono, a maŋ ɲaŋ ke la ɲaadoo ɲaama. A maŋ ɲaŋ ke la ɲaadoo ɲaama. Bensouda ko, ka a fo ko niŋ ite bota jee, kaari le be sayi la i noo to, muŋ ne be wo sii la police kundaa to? A ko i ka kumoolu meŋ bee fo ate ma, fo IGP ye wo moolu arrest le baŋ, minnu ye a loŋ ko faŋ, ko jamaa jamaa NPP nkoolu le ka a ke. Biriŋ m bota wo to, ŋa Voice newspaper cika, i la, meŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroo funtindi, wo kibaari kiliŋo lem. I ka a fo bundaa meŋ Committee to Protect Journalists, wo lem kafoo meŋ be looriŋ duniyaa kono pour ka kibaari taalaalu tanka duniyaa. duniyaa kono taariŋ taariŋ, i ye Gambia mansakundaa kumandi, ko i ye tuumiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ Voice newspaper la kibaari taalaa aniŋ i la ɲaatonkoo Musa Sheriff aniŋ Mamadou Justice Darboe, ko i ye tuumiroolu ɲiŋ i ye dookuu joloŋ. Anduŋ fanaŋ, luwaa jawolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be n na mara la kitaaboo kono, meŋ mu section 181A, wo le mu bundaa 181 a la tunkuŋ kilinjaŋo, bankoo la criminal code, wo le mu i ka tajiroolu kiitindi meŋ na, i ye luwaa jawoolu meŋ dundi jee puru ka moolu muta, miŋ ye a loŋ ko kibaari taalaalu le mu i ti. Ko i si i bondi jee. I be a je la ko fanaŋ, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le bota Economic Community of West African States, wo le mu ECOWAS ti, i la court miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la kiiti bumbaa ti, i ye kuwolu, i ye kiitoo kuntu ɲaameŋ meŋ be dendiŋ ɲiŋ luwaa la kuwo la. Aniŋ fanaŋ, Gambia ye tooɲaa commissiono meŋ londi janniŋ komanto, Truth, Reconciliation and Reparation Commission, i ye suuteeroolu mennu ke, i ko Gambia mansakundaa si taama a la de, duniyaa la kibaari taalaa bundaalu be diyaamu kaŋ. Hani saayiŋ i kontineeta ka a yitandi, i ko ɲiŋ niikuyaa warata, ɲiŋ jawuyaata. President Adama Barrow a be loo la duniyaa bee ɲaato, miŋ ye a loŋ ko wo le mu UN la General Assembly ti, ka a sisoo konkoŋ, ka a yitandi ko a la bankoo mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko i buka journalist muta, anduŋ i maŋ moo muta miŋ ye a loŋ ko politicianolu le mu i ti. A ko wo luŋo faŋo la, journalist fula miŋ ye a loŋ ko wo le mu Musa Seku Sheriff ti, aniŋ Mamadou Justice Darboe, i ye wolu muta, i ye i detain, i ye naata tuumiroolu deŋ i kaŋo la, miŋ ye a loŋ ko ko itelu ye false news, i ye wolu le dantee bankoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a niikuyaa warata, kibaari bundaa be diyaamu kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le ka journalistolu tanka, i ka a fo i ko CPJ. Hani saayiŋ i kontineeta ka a yitandi, a ko ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, mansakundaa ɲanta a juubee la baake. Ka a fo doroŋ, President Adama Barrow ye parendiroo ke le puru a ye jii 2026 presidential election miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲaatilaa a la, anduŋ a ye kaari le parendi puru ka sii, wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta sii la arrestoo la. Angela Quincy, ate le mu Head of Africa Programme, meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ New York, America bankoo kaŋ, a ye a yitandi. The charges must be dropped immediately and the Gambia false news law must be repealed. A ko ɲiŋ tuumiroolu, i ɲanta i joloŋ na le meŋ tariyaata. Anduŋ Gambia la ɲiŋ buwoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le mu ɲiŋ luwaa ti, meŋ be moolu tontoŋ kaŋ ko ka a fo ko i ye kibaari jawoo le, walla i ye kibaaroo le fo, meŋ maŋ ke tooɲaa ti, meŋ be luwaa bukoo kono, i ye wo fanaŋ bondi jee de, miŋ ye a loŋ ko wo le ka journalistolu tontoŋ. Bari a ye a fo faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, jalayirilaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be jalayiroo la, ko kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ former President Jammeh la luwaalu, miŋ ye a loŋ ko dictator le ka wo luwaalu siifaalu dundi bukoolu kono, a ko wolu ɲanta bo la jee le de, journalistolu la ɲiŋ kafoo be a fo kaŋ. Authorities arrested Sheriff and Darboe. A ko Gambia ɲaatonkoolu ye Sheriff muta aniŋ Justice Darboe, i ye i samba police headquarters September karoo tili 26, capital to miŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia ti, walla Banjul ti, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi. When they arrive for questioning, a day after they receive. I ko biriŋ i ye i kumandi naŋ, ka a fo doroŋ ɲininkaaroo, n be ali ɲininkaa la le dammaŋ, biriŋ i taata ɲininkaaroo ɲiŋ na, i ko wo kamma la, wo naata le janniŋ wo teema doroŋ, President Barrow faŋo la looyaalu ye safeeroo ke ka taa ɲiŋ kibaari bundaa kaŋ, ka i silandi ka a fo i ko, n be ali samba la kiitiyo la, niŋ ali maŋ n la kumakaŋo kunuŋ, walla ali ye kumakaŋo meŋ fo, niŋ ali maŋ a murundi, ali ye buloo sayiroo ke, n be ali samba la kiitiyo la. I ko ɲiŋ kuwo, poliisoo la kumandiroo, a laata wo le kaŋ, i ye a yitandi. The letter received by CJP, i ko ɲiŋ kafoo, miŋ ye a loŋ ko Committee that Protect Journalists, i ye i la kafoo ɲiŋ, ko i ye leetaroo ɲiŋ je i ɲaa la le, miŋ ye a loŋ ko i ye a safee ɲiŋ newspaper company kaŋ, miŋ mu Voice newspaper ti, daamiŋ ye a loŋ ko i ye i silandi, ko i ko ali ali la kumakaŋo murundi, niŋ ali maŋ a murundi, ali ye buloo sayiroo ke, n be ɲiŋ ne ke la ali la. I ko ɲiŋ bota président faŋo le bulu ka tambi nuŋ a la looyaalu la. Wo kono doroŋ, anduŋ a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a jarita, tumoo meŋ na i ye a yitandi ko i ye safeeroo le ke doroŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ 2026 presidential election la, ka a yitandi President Adama Barrow, kaari le be sayi la a noo to, walla a lafita kaari le sayi a noo to, puru ate ye jii. Ɲiŋ kibaari bundaa ye wo dammaa le safee, i ye a yitandi. Darboe was detained and charged with false publication and broadcasting. I ko Justice Darboe, i ye a muta nuŋ komanto, i naata tuumiroolu deŋ a kaŋo la, ko a ye kuma le fo meŋ maŋ soto, a ye wo janjandi foɲo kono. Bari fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ, i naata a bula September karoo tili 28, i naata beeloo le laa a kuŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ 25,000, dalasi 25,000, i ko i be a bee la wo le la, niŋ i ye a yirika Amerika kodoo la, bii itelu be diyaamu kaŋ, i ko 357 US dollar, wo loŋ bail bond ɲiŋ ti, ɲiŋ kafoo be diyaamu kaŋ, mennu be siiriŋ New York. Hani saayiŋ i be ka continuer kaŋ ka a yitandi, Sheriff fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bula beeloo kaŋ September karoo tili 13, tumoo meŋ na i ye tuumiroolu deŋ a kaŋo daa la, i ko a fanaŋ false publication and broadcasting. I ko a ye wo le ke, tumoo meŋ na i naata beeloo dii a la, dalasi 50,000, meŋ 50,000 dalasi ti, i ko itelu niŋ i ye a juubee Amerika kodoo la, meŋ mu US dollar ti, 714 dollars, i ye a yitandi kibaaroo to. If convicted, the journalist face up to a year in prison and a fine of not less than 50,000. I ko niŋ a tara ɲiŋ journalistolu, niŋ i ye i samba kiitiyo la, anduŋ kiitiyo naata i boyi, i ko ɲinnu, a ka munta i si sanji kiliŋo laa noo kasoo la le, walla i ye alimaanoo dii i la, miŋ ye a loŋ ko a te jii la, dalasi 5,000 ye duuma la, bari ko a maŋ ɲaŋ na tambi la dalasi 200,000 dalasi 50,000 la, i ko niŋ i ye a yirika dolaaroo la, dolaaroo 3,970, ɲiŋ kibaari bundaalu be a yitandi kaŋ. Barrow's lawyer Aida Drammeh, National Police spokesperson Mamadou Musa Suso. I ko President Barrow la lawyer Aida Drammeh aniŋ poliisoolu la diyaamu la, ASP Mamadou Musa Sissoho, aniŋ Justice Minister Attorney General meŋ mu Dawda A Jallow ti, ɲiŋ bundaa ko i ye ɲiŋ bee kumandi le pour que i fanaŋ ɲininkaa muŋ ne faŋ mu problemoo ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i maŋ i soto noo telefonoolu to, anduŋ i ye messageo kii i la WhatsApp fanaŋ na, i maŋ i jaabi, CPJ be diyaamoo kaŋ. Barrow's press director, Amie Bojang Sissoho, acknowledge CPJ's request. Bari ko press secretary, miŋ ye a loŋ ko wo le be State House, Amie Bojang Sissoho, a sonta ko tooɲaa, ɲiŋ CPJ i la request ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ɲiŋ, a ye a fo, a ye a yitandi le ko a ye a kalamuta le. Bari ko a maŋ reply, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, walla kumakaŋo la, meŋ be dendiŋ ɲiŋ publicationo la. I ko Amie Bojang Sissoho maŋ diyaamu wo la de. Bari ko duniyaa kafoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ka a fo i ko Committee to Protect Journalists, i be President Barrow niŋ a la mansakundaa kumandi kaŋ ko i ye chargesolu meŋ mu tuumiroolu ti, i ye a joloŋ ɲiŋ journalistolu kaŋo la de. I kana daŋ wo la, i ye luwaa jawoolu ɲiŋ bondi bankoo la marali kitaaboo kono, miŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le be dendiŋ ɲiŋ na i ka journalistolu kiitindi meŋ na, i ye a yitandi kibaaroolu to. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, much delayed Gabbe's result finally out. Walimatu Coker wo le ye a safee Standard newspaper, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko tumoo miŋ ye a loŋ ko baturoo meeta baake, Gambia Basic Education Certificate Examination miŋ ye a loŋ ko wo lemu GABES ti, meŋ ye a loŋ ko wolu le be buku 9, londi kontiboo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke West Africa Examination Council, ali ka i kumandi WAEC la, i be a tara la ko de, i ko wolu mu bundaalu ti miŋ ye a loŋ ko i ye grade 9olu walla buku 9olu, i ye i la kayitoolu fintindi le i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, officials miŋ ye a loŋ ko wolu lemu dookuulaalu ti, meŋ be ministry bundaa to, meŋ ka juubeeroo ke karaŋo duuma kunnankoolu la, i ye a fo Standard newspaper ye a yitandi. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i be a fo ke, i ye a fo ko de, a la ɲiŋ resultsolu, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ kayitoolu ɲiŋ de, i keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i futata ministry ɲiŋ to talaata luŋo, anduŋ wo ɲaama saayiŋ teŋ a ka munta i be i bondi kaŋ ne, ka i dii karambuŋolu la i ye a yitandi. Hani bii dookuulaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be MAPSI, ka meŋ ka bunda juubeeroo ke karaŋo duuma la kunnankoolu la, i ko de i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta formal announcement, wo lemu kankulaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le be bo la itelu faŋo buloo kono. I be wo ke la arijuma luŋo la press conference miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke la i la dinkiraa ɲiŋ to. Daameŋ ye a loŋ ko i be a saata la resultsolu ɲiŋ na kuwo bee taata ɲaadii le i ye a yitandi. The news of the result, a ko i be a tara la ko de kibaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le fintita. Ko yo de, a ka munta ɲiŋ resultolu, walla grade 9olu, i la kayitoolu ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a fintita le. Tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a meeta baake, moolu be baturoo la i ye a yitandi. Wo ye a saabu, jamaalu bi jee ŋunuŋunu kumoolu siyaata, i ko koolaa kumoolu fanaŋ siyaata, aniŋ alifaalu fanaŋ ye i la suula daalu yitandi ko i la dindiŋolu ɲiŋ, i be tardee la le puru ka taa karambuŋ santonkoo to meŋ mu senior secondary ti i ye a yitandi. The ministry has so far not made any public statement. Foloo de, ministry bundaa meŋ ka juubeeroo ke karaŋo duuma la kunnankoolu la, i ko i maŋ kalima fo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kuwo la, ka a fo muŋ ne ye a saabu grade 9olu la kayitoolu ɲiŋ, a maŋ finti juuna i ye a yitandi. So as to what led to the unusual delay. Meŋ naata naa saabu a ka munta, meŋ maŋ dali ka ke wo le jeta, kayitoolu ɲiŋ meeta baake, janniŋ i be bula la i ye a yitandi. Bari i ko wo ɲaama, a noo dookuulaa doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko wolu be MAPSI, wo ye a fo ko de, a ka munta, delay ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko tardee baŋo ɲiŋ, meŋ sotota, a maŋ ke komi moolu be meŋ fo kaŋ, wo le ye a saabu de, ko i be a tara la ko de, WAEC miŋ ye a loŋ ko wo le marata examoo keeɲaa la, moo finduu la ɲiŋ tilijii bankoo to jee, mennu ka tubaabu kaŋo fo, ko wolu de a ka munta i be a tara la, a maŋ ke ko wolu la juloo le be ministry la de, komi moolu be meŋ fo kaŋ, a maŋ ke wo ɲaama. Bari a fanaŋ maŋ a fo de, muŋ ne ye a saabu kayitoolu ɲiŋ be tardeeriŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo lemu kabiriŋ baturoo meeta baake, i ko mennu be buku 9, saayiŋ teŋ i la kayitoolu fintita le. Anduŋ saama arijumoo, i ko ministry bundaa meŋ ka juubeeroo ke karaŋo duuma la kunnankoolu la, i ko i niŋ kibaari taalaalu be sii la de, anduŋ i be a kankulaa la kayitoolu ɲiŋ bulata, anduŋ kuwolu bee faŋo laata ɲaadii le. Examoo ɲiŋ na karoo la meŋ mu londi kontiboo ɲiŋ na karoo la, i be a fo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari i ko de, a ka munta koomanto, alifaa doolu maŋ kontaani de, anduŋ i ko ŋaamiira kumoolu fanaŋ siyaata, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kayitoolu ɲiŋ na tardee, i la fintibaliyaa ɲiŋ, a ye suula baake. Bari ko dookuulaa doo be ɲiŋ bundaa ɲiŋ to, wo ko moolu ka meŋ fo, a ka munta wo maŋ a tinna kayitoolu ɲiŋ mutata ko ministry ɲiŋ, a ka munta WAEC la juloo le be i la, a ko a maŋ ke wo ɲaama de. Bari ko ate fanaŋ maŋ a fo muŋ ne faŋo ye kayitoo ɲiŋ muta. Anduŋ i ko ministry fanaŋ, i maŋ saatandiroo ke muŋ ne faŋo ye ɲiŋ kayitoolu muta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko i maŋ saatari ke muŋ ne faŋo ye kayitoolu muta ɲiŋ dulaa to fo a tardeeta. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroo la, i ko kewo ye a tara a niyo be kuyaariŋ anduŋ a ɲaajio jolonta. Tumoo meŋ na a be miira kaŋ a diŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo le banta ɲiŋ kooma siloo la, miŋ ye a loŋ ko wo lemu fankaasoo ti. Biriŋ i bi taa kaŋ kooma siloo la meŋ mu Back Way ti, i ye a yitandi. Araba luŋo la miŋ ye a loŋ ko wo lemu kunuŋ ti, karamuto dindiŋolu aniŋ karandirilaalu laalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Al Insan University miŋ be Banjulundiŋ, wolu le futata i kafuɲoo doo ma miŋ ye a loŋ ko wo mu karammudiŋo ti ɲiŋ karambuŋo to, i ka a fo a ye ko Ibrahima Gassama, miŋ ye a loŋ ko a be moolu kono mennu miŋ joo dooyaata ɲiŋ kooma siloo la, anduŋ Bakau diŋo le mu a ti, anduŋ fanaŋ a be moolu kono miŋ ye a loŋ ko i be taa kaŋ back way la, a fanaŋ niyo soto le jee, i ye a yitandi. Biriŋ i be diyaamu la ɲiŋ saabantewo la koridaa to, biriŋ i taata saŋo kontoŋo la, ɲaatonkoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Al Insan University, Sheikh Khalifa Sonko, Doctor Amadou Ba, Abdoulaye Ceesay aniŋ moo koteŋolu, wolu bee kuma kendoo fo Abula walla Ibrahima Gassama la kuwo to. I ye a yitandi faŋ, karammudiŋ kendoo le mu, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la kuwolu maŋ koleyaa, anduŋ faŋ, kayira niŋ kayira wo le be a niŋ karandirilaalu, aniŋ karammudiŋolu teema miŋ ye a loŋ ko wolu le be Al Insan University, anduŋ i ye a yitandi faŋ, i la university ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko wo le mu Al Insan ti, ɲiŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a suutee a la kendeyaa la, Doctor Ibrahima Ba ye a yitandi. Samba Jaiteh, miŋ ye a loŋ ko ate le mu saabantewo faamaa ti, i ko a niyo be kuyaariŋ baake, anduŋ a ye ɲaajiyo joloŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ continue noo diyaamoo la. A ko Ibrahima de, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko dookuulaa baa, anduŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye ate sutura baake miŋ mu a la wuluulaa ti. Anduŋ ate, moo le mu miŋ ye a loŋ ko faŋ, a baamaa be keebaayaariŋ ɲaa wo ɲaa, bari a baamaa tenku tembo, anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye a buloo duŋ a baamaa koto. A ko ate de, kuma te a daa, miŋ ye a loŋ ko fo ka duwaa saabantewo miŋ ye a loŋ ko a dimmaa ɲiŋ, Ala maa neema niŋ kafari ke la a ye, aniŋ misilime saabante koteŋolu, miŋ ye a loŋ ko i bee niyo tuta ɲiŋ dulaa to, i ko a be diyaamu kaŋ, a naata ɲaajiyo joloŋ, a maŋ continue noo diyaamu la. N na kibaari taalaa Amadou Jallow, a be nuŋ jee, a diyaamuta Doctor Amadou Ba ye, miŋ ye a loŋ ko a be electoral kono, mennu futata saabantewo la wuluulaalu ma, puru ka a kontoŋ saŋo la, a ye ɲiŋ ne fo kibaari taalaa ye. Amadou Ba, ali fele ali futata Bakau saatee kono, ali la university, n lafita i ye a fo moolu ye university jumaa le ɲiŋ ti, anduŋ fanaŋ muŋ ne ye ali sii Bakau saatee kono bii? N bota naŋ Al Ihsan University, miŋ ye a loŋ ko a be Banjulundiŋ. So n naata Bakau saatee kono jaŋ, ko n na taalibe doo le mu, student doo le miŋ ye a loŋ ko a banta le, so n naata nuŋ ka a la saŋo kontoŋ. Bari a banta ɲiŋ duuma siloo la. So wo le ye a tinna n naata nuŋ, nte niŋ n na kafuɲoo doo le mu, ko nte le mu faculty miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ jee le to, wo le mu Quran and Islamic Studies, a be nuŋ wo faculty to. N niŋ Khalifa Sonko ɲoo le naata, miŋ ye a loŋ ko ate le mu registration, aniŋ Abdoulaye Ceesay ɲoo miŋ ye a loŋ ko ate le mu jaamiya niŋ moolu teema, aniŋ Bokar Ba ɲoo miŋ ye a loŋ ko kibaaroolu janjandiroo ate le marata wo la. So ntolu naata nuŋ Bakau saatee kono jaŋ, puru ka ɲiŋ saŋo ɲiŋ kontoŋ Jaiteh Kunda, puru ka n na niikuyaa fanaŋ yitandi, kaatu ɲiŋ mu talaari baa le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a soto le, naam. N lafita i ye a fo moolu ye jumaa le banta teŋ a too duŋ, anduŋ fanaŋ a be karambuŋo ɲiŋ kono nuŋ ɲaadii? Naam, miŋ banta wo le mu Ibrahim Khalil Gassama ti. A be nuŋ Faculty of Quran. Bari taaliboo le miŋ ye a loŋ ko a tenkunta baake le. Taaliboo le miŋ ye a loŋ ko a kuluuta. Taaliboo le miŋ ye a loŋ ko a la mamaŋo maŋ siyaa. Moolu bee ye a jayi. Hani lecturer miŋ ye a loŋ ko i ka duŋ kalaasoo kono, wolu bee seedeyaata wo la. Hani karambuŋo kono, a la mamaŋo faŋo, a maŋ ke mamaŋo ti miŋ ye a loŋ ko a siyaata. Naam. Ŋa a je le, fondinkee jamaa le be siloo ɲiŋ maakaŋ, anduŋ jamaa baa le be karaŋo bula kaŋ ka taa. Janniŋ n be i bula la, i be muŋ yaamari dii la fondinkeelu la, minnu ye a loŋ ko wolu le ka tara karaŋ kaŋ, maa minnu buka tara karaŋo faŋo la, i ka ɲiŋ siloo ɲiŋ taa? Nte ka miŋ yaamari doroŋ, wo le mu ŋa ɲiŋ siloo ɲiŋ, ŋa feeroo ke ŋa siloo ɲiŋ bula. Kaatu kuwo koleyaata le, Seeku, waati wo waati i ye a moyi ko kaari ɲoolu banta, waati wo waati i ye a moyi ko kaari ɲoolu banta. Ŋa feeroo ke doroŋ ŋa sabari. Hani niŋ i ye a tara moolu ka miŋ fo, dookuubaliyaa, fuwaareyaa, n be sabari la doroŋ, feŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be n bulu jaŋ, ŋa wo taa. Moo wo moo ye siloo soto miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ɲiŋ duuma siloo ti, a ye wo taa. Bari moo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ duuma siloo le mu, ŋa feeroo ke ŋa foɲo a la. Wo le mu feŋo ti miŋ ye a loŋ ko wo le feŋ keta. Kaatu niŋ a meeta, i be a je la ko fondinkee kuwo, a be Gambiyankoolu muta la baake, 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 baake. A ko kaatu niŋ a meeta, Gambia be fondinkee kuwo soto la le de. A ko ŋa sabari, ŋa baakuwee bula, hani a ye a tara faŋ fuwaareyaa aniŋ bataa wo le ka moolu forcé. A ko ŋa kata doroŋ ŋa sabari, bari moolu le ka tu faa la jee. Meŋ be diyaamu kaŋ wo ɲaama, wo le mu Doctor Amadou Ba ti, ate le be diyaamu kaŋ na kibaari taalaa Amadou Jallow. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, MP Trading employee voice concern over poor treatment, low wages, the company refute allegation of abuse. Meŋ ye a safee wo le Mustapha Jarju ti, The Alkamba Times. A be a safee kaŋ waatoo miŋ na, dookuulaa doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la Indian company to, miŋ ye a loŋ ko wo lem MP Trading Company Gambia. I ko i be a tara la ko de suuloolu yitandi i la dookuwo kono, miŋ ye a loŋ ko alhaaloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ i kaŋ, i ko i maŋ ke kuu hani muumee ke. Anduŋ wo ɲaa ɲaama lanna tamboo, horomantaŋyaa aniŋ buuɲaabaliyaa, i ka wo le kii la anduŋ i buka i jusoo ɲabu, komi i ɲanta ka i jusoo ɲabu ɲaameŋ ka tambi ɲiŋ katakuwolu la miŋ ye a loŋ ko i ka wo le fee. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko management miŋ ye a loŋ ko wolu la ɲaatonkoolu ti, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka tambi ɲiŋ moo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be tooyaa la luwaa la karoo la. Wo balanta ate ɲiŋ tuumiroolu ɲiŋ na le, ko i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ soto. I lafita ka ɲiŋ compagnie too le kuyaa, i ye a yitandi. Dookuulaa doolu be jee, meŋ ye a loŋ ko wolu le be MP Trading na. Bari i maŋ lafi i too ye fo. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta de potential repercussions. I ko de niŋ itelu too fintita, ɲiŋ suula kuwolu niŋ i ye a yitandi, niŋ i ye too finta, a ka munta kuu le be tara laariŋ wo kunna too la. Wo ye a saabu faŋ, a ka munta tumoo meŋ na i be diyaamu kaŋ taa ye miŋ ye a loŋ ko wo le mu Alkamba Times, they were compelled to work. Ka a fo i ko de, i ka ntelu forcé alhaaloolu kono, miŋ ye a loŋ ko n ka dookuwolu ke jee, mennu muluŋo jawuyaata baake, anduŋ wo ɲaama fanaŋ, n ka kodoo miŋ ye a loŋ ko n ka wo le soto n na dookuwo la karoo la, a maŋ feŋ sii, i ye a yitandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i be jaabiroo ke kaŋ ɲiŋ allegationolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu tuumiroolu ti, staff miŋ ye a loŋ ko wolu le mu dookuulaalu ti, meŋ be MP Trading Company, i ye a fo ko de, a company ɲiŋ, i la HR unit, meŋ ye a loŋ ko wo le marata hadamayaa kuwo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, represented by the company lawyer, meŋ ye a loŋ ko company ɲiŋ na lawyer, Pa Harry Jammeh, wo ye a fo The Alkamba Times ye, ka a fo i ko de, MP Trading, waatoo bee la, i la dookuulaalu ɲiŋ, i ka kuwolu le tiliŋ la miŋ ye a loŋ ko i ka i kuta. The company lawyer added, company ɲiŋ na lawyer ɲiŋ ye a fo ko i be a tara la ko de, a ka munta moolu meŋ ye a loŋ ko i ka tara dookuu dulaa to fo i la jii waatoo ye tambi, tubaaboolu ka meŋ kumandi overtime la. Niŋ wo keta, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka i joo le ka tambi ɲiŋ luwaalu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ. Labour ye meŋ fo, i ye a yitandi. An insider and company employee, he was worked for more than 10 years. Moo meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la ɲiŋ MP Trading, anduŋ a meeta jee dookuwo la, i ye a fo ko de, sanji 10 a ye wo ke jee le, wala meŋ siyaata wo ti, a be dookuwo la jee. A ye a fo ko de, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ i ye a taa dookuwo la, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko remain in one position. Dulaa kiliŋ a be wo le to. Kabiriŋ 2006 saŋo i ye a taa dookuwo la, ka naa tuku bii la, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa dulaa to de, a be a noo to doroŋ, i ye a yitandi. He accused the company of abusing staff by threatening them with sacking. A ko de, ate ɲiŋ dookuu bundaa, i ka lanna tamboo tiliŋ dookuulaalu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be jee. Niŋ a buka daŋ wo la de, i ka meŋ ke wo le mu, ka i silandi ka a fo i ko, m be i bondi la i la dookuwo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Jamaa be jee, dookuwo la alhaaloo ɲiŋ fanaŋ, a buka ke kuu hani domandiŋ, i ye a yitandi. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu ntelu la ɲaatonkoolu ti, Indian le mu, does not respect us here. A maŋ buuɲaa jaŋ hani domandiŋ, i ye a fo ate ɲiŋ dulaa. We work under stress. Waatoo doolu be jee, n ka tara dookuwo la, m buka tara kontaanniŋ, poor condition. Alhaaloolu miŋ ye a loŋ ko i buka ɲiiɲaa hani domandiŋ, i ye a yitandi. Another employee added, although I get something out of what I earn. Tooɲaa la de, n ka domandiŋ soto le, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ dookuwo la n ka meŋ ke. Bari buuɲaa maŋ tara nte kaŋ jaŋ, i ye a yitandi. Hani a tara nuŋ ko m be dookuwo la, niŋ m baramata wala ŋa lanjuuroo soto, a maŋ ke n na boss la haaju ti, i ye a yitandi. The employee show our reporter a mark of an injury. I be a tara la ko de, ɲiŋ dookuulaa ɲiŋ, a ka munta a ye barikoolu yitandi kibaari taalaa ɲiŋ na, mennu ye a loŋ ko wolu le be a bala. A ko a ye ŋa ɲiŋ baramoolu soto, wo waatoo m be dookuwo la jaŋ, a yitandi. M baramata jaŋ ne, ŋa a fo n na boss ye, meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na ɲaatonkoo ti, a ka a la haaji ti jee. A maŋ i lamoyi n na faŋ, n ɲanta ka kuwo miŋ ye a loŋ ko n ɲanta wo le fo la, ŋa a fo, i ye a yitandi. Another employee, dookuulaa doo be jee, meŋ ye a loŋ ko wo le be MP Trading, a fanaŋ diyaamuta ɲiŋ kibaari taalaa la, disclosed that he has been working with the Indians. A ko nte niŋ ɲiŋ Indianolu, meŋ ye a loŋ ko wolu le MP Trading, n niŋ i meeta dookuwo la baake. Bari wo ɲaama faŋ, a bataa kuu jamaalu be jee, meŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le taki, i ye a yitandi. We are citizens, we have concern about these issues. Ntelu mu banku diŋolu le ti, bari wo ɲaama ŋa suula daalu le soto, meŋ ye a loŋ ko faŋ lafita i ye wo jaara ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. The salaries we earn here are not good. I ka n joo kodoo meŋ na jaŋ Karifaa, a maŋ beteyaa de. We have to manage to help our parents. And wo ɲaama n ka a tu wo le ɲaama, ka a kata doroŋ puru ŋa n na alifaalu maakoyi, i ye a yitandi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, kari wo kari basic salary, wa miŋ ye a loŋ ko wo le mu Karifaa joo faŋ kuŋo ti, 3000 i ka n joo wo le la. N ka dookuwo ke ka bo somandaa talaŋ 9 fo talaŋ 5 tilibuloo, i ye a yitandi. And shift, and wo ɲaama faŋ doolu be jee, miŋ ye a loŋ ko n ka overtime dookuu le, ka taa fo talaŋ 8 suutoo, i ye a yitandi. Some of us will get up to, ntelu doolu be jee, n ka taa fo 7000, doolu be jee 8000. If you combine your salary with the overtime, salary meŋ mu i la Karifaa joo ti, aniŋ i ka waatoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke jee, niŋ i ye a bee laa ɲoo kaŋ, niŋ karoo faata, 7000 wala 8000 i ka wo le soto. A ko a ye ɲiŋ maŋ ke tiliŋo ti de, a fo kibaari taalaa ɲiŋ ye. He said if you consider the transport, niŋ i ye a jiibee, i ye taa niŋ naa bondi jee, moto joo la karoo la, i ye domoroo bondi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, tiloo muumee bee, a ka munta i ka meŋ soto, a buka feŋ sii, i ye a yitandi. A ɲiŋ dookuulaalu, i maŋ kontaani. Anduŋ i ko i lafita de, i la ɲiŋ suula daalu ɲiŋ, i ye a moyi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Reforms are put in place to address related issues. I be a tara la ko de, falindiroolu ka ke dulaalu to, puru ka a je ɲiŋ kuu siifaalu mennu ka ke, wolu ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye bondi. Team members are encouraged to bring to the management. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu lemu ɲaatonkoolu ti, i ko i ka moolu wakkilindi meŋ na, wo le mu de, a ka munta niŋ i ye kuu je meŋ ye a loŋ ko a maŋ dii i ye, i ye a safee, i ye a fo i la ɲaatonkoolu ye. Compagnie ɲiŋ ye a fo, tumoo meŋ na i be jaabiroo ke kaŋ ɲiŋ tuumiroo la, i la HR unit de, meŋ marata i la moo taa la, wala hadamadiŋyaa kuwolu la, wolu ye a yitandi ko de, a ka munta MP3 members are paid according to their responsibility. I ko i ka wolu joo le, dunoo meŋ be ite kaŋ, i ka dookuwo meŋ ke, ka i joo wo tunkuŋo ɲiŋ ne la, i ye a yitandi. Wo ɲaama, i ko itelu la ɲiŋ dookuu bundaa, waatoo bee la, i ka tu moolu maakoyi la le, alihaala wo alihaala to, i ye a yitandi. Wo ɲaama, the company also deny exploiting Gambian staff. Ko i buka lanna tambi kuu tiliŋ moolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le Gambia diŋolu ti, meŋ be dookuwo la i buloo kono, i ye a yitandi. The company is not involved in any exploitative practice. Ɲiŋ compagnie ɲiŋ, i nene buka tara kuu la jee meŋ ye a loŋ ko lanna tambi kuwo lem. It added that the company is in full compliance with the labour law. Ko compagnie ɲiŋ, kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ, labour ye luwaalu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le landi, wo lem sartoolu wala luwaalu meŋ be laariŋ dookuwo kunnatoo la, i ka taama wolu dammaa le la, i ye a yitandi. The workers voiced their frustration over what they perceive as foreign national exploitation in their own country. Dookuulaalu ɲiŋ, wolu ye i la suuloo niŋ jikilateyoo yitandi le. I ko lanna tamboo luntaŋo naata naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ka wo tiliŋ itelu la, i ye a yitandi. What the Indians are doing in this country, our government is aware of it. Na ɲiŋ Indianolu, i be maaɲaa meŋ ye a loŋ ko i be wo le la ɲiŋ bankoo kaŋ, mansakundaa bota a kalama le. I buka diyaamu a kuwo ɲiŋ na, dookuulaa doo ye a yitandi. I ko a ye député buŋo kumandi. A ko i ye ko de, ali ɲiŋ kuwo ɲiŋ, ali a makatoo bayi. Ɲiŋ alihaaloo meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ Gambia diŋolu kaŋ, a ka munta i faŋo la bankoo kaŋ, luntaŋolu naata jee ka tilimbaliyaa tiliŋ i la, i ye a yitandi. In response to this allegation, tumoo meŋ na a be jaabiroo ke kaŋ ɲiŋ tuumiroolu la, HR unit, i la ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko wo le be MP Trading na, i ko a ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ko itelu de dookuulaalu ɲiŋ, i buka kuu ke i la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, i ka i joo overtime o la, niŋ a tara i mayita jee waati la meŋ ye a loŋ ko a keta i la dookuwo la wuccoo ye banta le. They emphasize that the grievance employees are taken seriously and encourage staff to report through the proper channel. I ko wo ɲaama faŋ, a ka munta, i ko dookuulaalu ɲiŋ, meŋ be jusuboori kamma, i be i wakiilindi la ka a fo i ye ko safeeroo ke, ka tambi ɲiŋ siloolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le tilinta. Our company does not involve itself in exploitative practice. Ntelu la ɲiŋ dookuu bundaa, m buka m faŋ dundi kuwolu kono, mennu niŋ siloo maŋ taa. Waatoo bee la luwaa ye meŋ fo n ka tara wolu le ma. However, the workers remain skeptical about this assurance. Dookuulaalu ɲiŋ, hani bii sondomoo be sikariŋ ne. I ko de, i maŋ laa, ɲinnu ye ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo, ka a fo itelu be bula la siloo nooma le, i te wo ke la de. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ, feeling their voice are not heard. Ko hani bii, itelu lafita i kaŋo ye futa daameŋ, a maŋ futa jee. Even after they reach at the administrative level, times about their salary improvement, which always remain unfulfilled. I ko waatoo bee la, i ka a fo wolu ye le, ali n na joo lafaa. Niŋ i taata fo i futata wo tunkuŋo to, kuu wo kuu buka naa bo wo kuwo ɲiŋ to, i ye a yitandi. As concern about our labor practice continue are growing among workers at the MP Trading, tumoo meŋ na i be suula daalu yitandi kaŋ i la dookuwo la alihaaloo i be meŋ kono, ate ɲiŋ MP Trading Gambia. Management meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲaatonkoo, Gambia la mansakundaa, i be i kumandi kaŋ, ka a fo i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ, i ye a simba, i ye a jiibee, lankenemoo ye taama jee, i ye a yitandi. The plight of local employees highlight broader concern about labor rights. I ko ɲiŋ dookuulaalu la suula kuwo, a ye meŋ yita, wo le meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ i la dookuwolu la alihaaloo be laariŋ ɲaadii le, tiliŋo la taamoo i kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Tumoo meŋ na compagnie ɲiŋ meŋ taa mu, a maŋ ke Gambia diŋo ti de, a ka munta a be dookuwo le ke kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le MP Trading, mennu ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la jee, Gambia diŋolu ɲiŋ, i ko i be dookuwo la alihaala jawoolu le kono, i la karifaajoo maŋ beteyaa, bari i ko compagnie ɲiŋ, i balanta wo tuumiroolu ɲiŋ na le, i ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ka munta joo la kuwo niŋ kuu koteŋolu, I don't know. Bari niŋ a tara nuŋ ko i be i la bankoo kaŋ, moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la wo le, a maŋ i buuɲaa, a maŋ i horoma i la dookuwo ɲiŋ kono. Call it a quit. I daha i la dookuwo la, you find another job. Niŋ a tara nuŋ ko i bi jee fo i laa Ala la, meŋ ye a loŋ ko, you know, Ala le ka i balundi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, niŋ i bota dookuu doo la, niŋ Ala ye i harijee dookuu doo la, i be dookuu doo soto la le. You cannot be working under distress aniŋ, you know, alihaalaalu kono meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke ko. Karifaajoo is a choice. Niŋ a tara nuŋ ko i la joo mu ɲiŋ ne ti, i lafita ka a taa, wo mu falillahi alhamdu, i si a taa, you negotiate whatsoever. Bari niŋ i be dookuwo ke la moo ye, a ɲanta ke la niŋ buuɲaa niŋ horomoo. If you feel ko i be dookuwo la moo ye, a keta daa wo daa ti duniyaa kono, mansakundaa lem baŋ, banta lem baŋ, i ye a je ko a maarii maŋ i buuɲaa, i daha. This is one of the stories. Ɲiŋ be kibaaroolu le kono, mennu ye a loŋ ko faŋ, moolu ka dali ka a moyi, ka a fo ko ɲiŋ foreignerolu mennu bi jaŋ, Indianoolu lem baŋ, Libaneseolu lem, niŋ i be dookuwo la jee, i buka i buuɲaa. Anduŋ i be i faŋo la bankoo kaŋ, moo ye naa, a be i jooyandi la, joo maŋ meŋ sii, a be niŋ tilimbaliyaa niŋ kuma jawu fo. Wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maneeta baake, baake, baake. Bari unity kummaayaata baake, fo moolu ye ke kiliŋ ne ti, Gambianoolu ye ke kiliŋ ti. Ka a yitandi ɲiŋ la, you know what, ntelu be n na bankoo le kaŋ, ntelu te ɲiŋ kuu siifaalu taa la jaŋ anymore. I mean, i taa dookuwo la. Jamfaŋo to, comme le, niŋ i ye a loŋ, niŋ i ka meŋ fo ka a fo i ye daha, niŋ ite ye daha, doo le ka taa jee, doo le ka tara looriŋ, meŋ ye a loŋ ko ka a fo n nte te a dookuwo la. So, kambeŋbaliyaa le wo saabu. Because niŋ i ye a je i be ɲiŋ ke kaŋ, they don't care. Niŋ ite taata doo bi naa le, wo le ye a tinna, anduŋ fanaŋ ite maŋ meŋ soŋ meŋ na, wo be soŋ na wo le la. Wo le ye a tinna. So you cannot come to my country, i ye a fo ko ite be meŋ diyaata i ye, i be wo le ke la nte la. Fo Gambianoolu le si ke kiliŋ ti, ŋa a loŋ ko, you know what, ntelu sembe meŋ taa noo wandi bankoolu kaŋ, niŋ m be jee, moolu buka meŋ ke, m buka meŋ ke moolu la n na bankoo kaŋ, niŋ wandi bankoolu, niŋ moolu fanaŋ naata, i te a tiliŋ na n na bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ ite ko, niŋ i be dookuwo la jaŋ, nte te ɲiŋ ke la, nte ka taa le. Niŋ ite taata fo saamoo, doo le faŋo ka naa. So, 2018 fo 2019, wo time m be wo rajo Bundu to, ŋa story doo cover about moo doolu fanaŋ na kuwo la. I ye meŋ fo wo waatoo la, i ko itelu la kari faajoo maŋ feŋ sii, fo i ye a saabu itelu niŋ meŋ be dookuwo la, wo maŋ ke Gambianoo ti, wo ka a fo i ye ko hani nte na dolo soŋo, wo le faŋo siyaata atelu la kari faajoo ti. So, you know, i ko, hani caustic soda, ɲiŋ soda kesoo niŋ wo fayita ite kaŋ, i la dookuulaa ɲiŋ buka i buuɲaa wo kaŋ and all that. So, bari i be a je la ko, meŋ be kuwo ɲiŋ kono, wo le meŋ fo moolu buka kambeŋ ate ɲiŋ na, hani a tara ali kambenta fanaŋ, bari bituŋ saayiŋ i be dookuwo ke kaŋ, you know, i fee ko, you know, i be dookuwo ke kaŋ meŋ ye a maŋ i buuɲaa. Come on, i daa, you know, i ye taa i ye dookuu dulaa doo ɲini, miŋ ye a loŋ ko wo le be jee. In fact, niŋ a tara nuŋ ko i ye grievance soto, miŋ ye a loŋ ko wo le mu suula daa. Why do you want to be anonymous? I be dookuwo la moo koto meŋ, voice out. I la suula daa yitandi, bari i ka a fo hani de, kana nte too kumandi. Wo le mu wo kusi fo ali ka wo le fo, kana nte too kumandi. A be silariŋ a la dookuwo, niŋ i ye a bayi a la dookuwo la, a be silariŋ wo le la, baluwo be koleyaariŋ, a be mintoo le muta la. So, a la wo conditionoo bee kono, a lafita wo bee, a be sabatiriŋ jee, a be sabari la a kaŋ wo la. Hani a tara a maŋ diyaa a ye. Fo moolu ye kambeŋ, moolu ye kambeŋ. Ka resign Gambia is not easy like that. Not even the employees. Meŋ ye a loŋ ko wolu lemu labour workers, wolu faŋo buka lafi ka resign. Resign kuwo daal is a problem, you know. Problemoo lemu, i ye a loŋ niŋ bankoo la problem, niŋ bankoo futata tunkuŋo to, tunkuŋo meŋ ye a loŋ ko baluwo koleyaata, ali be meŋ domo la a koleyaata, a ka koleyaa baake puru moolu ye foroyaa. Anduŋ, konkotoo buka foroyaa noo. So, a futata wo tunkuŋo le to, niŋ a tara i taata fo baluwo koleyaata i bulu, i ka i miira muŋ ne be ke la sooma kontoŋo ti. A be koleyaa la baake puru wo maarii ye foroyaa. So, wo le ye a tinna, mansakundaa ɲanta moolu maakoyi la baake, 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 i ye dookuu bundaalu yiriwandi, fondinkewolu ye muta dulaa soto. I be a je la ko bankoo be a faŋ tara la ɲaamiŋ. Bari fanaŋ baluwo ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a sooneeyandi. Yeah, and meŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ private investor, i kummaayaata baake, bayiri itelu fanaŋ ka ka moolu ma mansakundaa sembentuyandi la katakuwolu to puru ka a je se fankoo ye yiriwaa, aniŋ i ye buloo muta meŋ be dendiŋ ɲiŋ dookuu sotoo la, aniŋ ko, despite hani a tara nuŋ ko i be alhawaa yele le miŋ ye a loŋ ko i ka wo mu le conducive environment. Sartoolu ɲanta ka tara jee miŋ ye a loŋ ko wo lemu dookuulaalu niŋ itelu teema, a be smooth noo la ɲaadii le. I kana kuulu ke miŋ ye a loŋ ko a be ke la nuŋ na tamboolu ti wala meŋ niŋ wo mulunta moolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuu. I think the Labour Department ɲanta ka ɲiŋ siifaalu le jiibee. They should be investigating most of these cases, cases like this, ka i kisikisi ka a jiibee, kuwolu be laariŋ ɲaadii le. Alhaaloo, alhaaloo to, bankoo ɲiŋ ka a je la, bankoo diŋolu kana tara dookuwo la alhaaloo kono meŋ maŋ ɲaŋ. No, i ye a loŋ a fo la maŋ diyaa rek, but our institutions are weak. Gambia na institutionolu weak-ta baake le, kuwolu miŋ ye a loŋ ko different factor le ye a saabu. Bari n na dookuu bundaalu lamfuta baake, baake, baake. Soko mennu be looriŋ hadamadiŋolu la kuwolu la, banku diŋolu la kuwolu la, i lamfuta le in all indication. Ŋa continue n na kibaarolu la, ŋa muru Voice newspaper. Ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be United Democratic Party, Ousainou Darboe, a ye party diŋolu kumandi miŋ ye a loŋ ko wolu le be UDP. A ko i ye i ɲaatiliŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be partiyo kilimbaayaa sabatindi la partiyo kono aniŋ ɲoomoyoo ɲiŋ waati koleŋo la miŋ ye a loŋ ko UDP be a kono, Darboe ye a yitandi. I ko Ousainou Darboe, a ye ɲiŋ aniŋ kuma konoolu fo tumoo meŋ na a fintita ka taa Amerika bankoo kaŋ, aniŋ partiyo kanintewolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo bankoo kaŋ, aniŋ i be diyaamu kaŋ. A ye a yitandi faŋ, a ko UDP, ali lonta meŋ na, anduŋ UDP dinkendoolu bee, wolu be looriŋ meŋ kaŋ wo le mu, i ɲanta kumakaŋo fo la. Aniŋ fanaŋ, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ ɲoomoyoo la aniŋ kilimbaayaa kiliŋo United Democratic Party kono, a ko wolu ɲanta tara la looriŋ wo le kaŋ de. A ko niŋ i ye a juubee, separation wo lemu fatamfansoo ti walla farasoo United Democratic Party kono, a ko wo maŋ ke UDP kuu ti de. Anduŋ UDP, i maŋ wo siifaa loŋ, Darboe be a yitandi kaŋ. The veteran politician added, i ko ɲiŋ politician keebaa a ye a lafaa jee. A ko saayiŋ ne waatoo siita, a ko saayiŋ ne faŋ mu waatoo ti. Waatoo miŋ ye a loŋ ko UDP nkoolu bee ɲanta ɲiŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a be wo le fo kaŋ, i ye a janjandi, ka a yitandi ko de ɲoomoyoo, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, UDP dinkendoolu bee ka tara wo le kaŋ, i ye ɲoo moyi baake, a ko wo le mu UDP loŋ kaŋo ti, Darboe be a yitandi kaŋ. The message is that UDP need cohesion and unity. A ko n na kiilaa mu meŋ ti UDP nkoolu ye, wo le mu ŋa ɲoo moyi anduŋ ŋa ke kiliŋ ti United Democratic Party kono. We do not need any fraction within the UDP. Maŋ suula suula faramfansoo walla farasoo la UDP kono saayiŋ teŋ, ntelu maŋ suula wo la. UDP, miŋ ye a loŋ ko wolu le ye UDP loo, meŋ mu i la founding father ti, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kawandi UDP kono, wo le mu kilimbaayaa ti, anduŋ UDP faŋo be looriŋ wo le kaŋ, hani saayiŋ Darboe be diyaamu kaŋ America. This has been the reactions of the party since its inception. A ko ɲiŋ ne mu UDP lonkaŋo ti, biriŋ United Democratic Party loota aniŋ saayiŋ teema. A ko kamma la, bari saayiŋ de UDP kono, a ko i ka kuma wo siifaa bee le moyi, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka fo UDP. It is that something that has never been directed to the founding fathers. A ko ɲiŋ kuma meseŋo meŋ be UDP, ɲiŋ nene maŋ ke kuu ti UDP kono, meŋ soko meŋ le UDP loo. A ko niŋ i ye a juubee, ate jaahalita baake. Muŋ na ɲiŋ kumoo meŋ bee be fo kaŋ, moo nene maŋ a fo ko Amadou Sanneh le mu, moo nene maŋ a fo ko Femi Peter le mu, moo nene maŋ a fo ko moo doo le mu, miŋ ye a loŋ ko i be founding father le kono UDP. A ko bari Talib Ahmed Bensouda le teŋ, Rohey Malick Lowe teŋ. A ko ɲiŋ fondinkoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be UDP, muŋ na i be kumakaŋo janjaŋ, i be kumakaŋo direct la ɲiŋ kaŋ waatoo bee la, Darboe be ɲininkaaroo la. This is not the UDP we know. Ɲiŋ maŋ ke UDP ti ŋa meŋ loŋ de, Ousainou Darboe be diyaamu kaŋ. Darboe maintained that every party militant has the right to show interest in the party leadership. Darboe ko party diŋ wo party diŋ ye ɲantoo soto le puru ye le fo yitandi UDP la ɲaatonkayaa la. A ko bari a ka bula sartoolu le nooma UDP ka taama meŋ na de, Darboe be a yitandi kaŋ. Let us be patient, let us not be our own obstacle to success. Ali ŋa sabari, ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, walla ntelu kana ke moo ti miŋ ye a loŋ ko m be n faŋo la kayiroo buŋ na kidoo la, ntelu kana ke moo ti miŋ ye a loŋ ko nte faŋo la ɲaatotaa, m be a ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko m be a tardewo naati la jee, UDP walla ɲaatonkoo be diyaamu kaŋ, United Democratic Party. Darboe further advised young people of the UDP to stand up to take the responsibility and maintain the good reputation of the party. A ye kumandoo ke dindiŋolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu be UDP le, a ko i ye wuli i ye tewsiti, i ye kambeŋo aniŋ ɲaatotaa aniŋ ɲoomoyoo, i ye wo bambandi United Democratic Party, Darboe be diyaamu kaŋ America. Hani saayiŋ a ye a yitandi, ka kumakaŋo la miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le direct Talib kaŋ, i ka wolu le fo Rohey Malick Lowe kaŋ. A ko wo kuma jawu wo kuma jawu, niŋ i ye a fo Talib ye, kuma jawu wo kuma jawu, i ye a fo Rohey Malick Lowe ye, a ka munta wo kuma jawu kiliŋo, i be wo le fo kaŋ UDP fanaŋ ma de. Bari ɲiŋ mu UDP diŋolu le ti, anduŋ i maŋ ɲaŋ na kuma jawu fo la i ye. Soko moolu faŋo miŋ ye a loŋ ko wolu le be UDP kono, Darboe be a yitandi kaŋ. Stop doing such in order for the maintenance of the party's reputation, he cautioned. A ko ali fata wo siifaa la, puru UDP la too kendoo ye loo meŋ na, wo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ŋa wo sabatindi, Darboe ye dindiŋolu yaamari mennu be UDP. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa Standard la editorial jiibee, drug problem, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ siirama feŋo la mantooroo ti. Tumoo miŋ ye a loŋ ko i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko waati wo waati moolu be a moyi la kibaaroolu to, ka a fo Drug Law Enforcement Agency, ali ka mennu kumandi drug squad la. Wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye siirama feŋ kaari walla wo niŋ a ɲoŋ, i ye wo le muta moo doo buloo kono i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, siirama feŋo ka duŋ Gambia bankoo kaŋ ne. A ka duŋ niŋ dulaa jamaa le la, meŋ ye a loŋ ko faŋ a la duŋo ɲiŋ a ka mantooroo a ka wo landi fondinkewolu kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, siirama feŋo la taroo bankoo ɲiŋ kaŋ, a ka a saabu luwaa tiɲaa kuwolu ka siyaa baake. Tankoo niŋ kayiroo miŋ ye a loŋ ko bankoo be wo le kono, a ka a silandi noo fanaŋ i ye a yitandi. Bari wo ɲaama fanaŋ, keeɲaa le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. Tumoo miŋ ye a loŋ ko m bee ɲanta ka loo le, ka a je ko de ka a arte, a kana ke i ye a yitandi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, dookuu sotobaliyaa, aniŋ fanaŋ baluwo la koleyaa, moolu la sotobuloo la yiriwaabaliyaa, a ka a saabu bankoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i la alihaaloo be wo le ɲaama, moolu ka taa duŋ siirama feŋ maalu le to i ye a yitandi. Wo ye a saabu faŋ, moolu jamaalu bi jee, dindiŋolu, a ka munta niŋ i be jomoliŋ, wo ka taa i dundi wolu le to, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ siirama feŋ maalu ti, aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ siloo maŋ taa. It is well known, kuu le miŋ ye a loŋ ko a lonta le, ko i be a tara la ko de, moo meŋ ye a loŋ ko siirama feŋo a ye wo le maa, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ka munta a maarii buka tara hakili tuwo kono. Wo ɲaama kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a ye wo le hame, walla a suurata wo le la, niŋ a maŋ wo ke a buka sabari i ye a yitandi. Ɲiŋ ka a saabu moo jamaalu bi jee, niŋ i ye ɲiŋ siirama feŋolu maa, i ka taa ɲiŋ kuu kalantaŋolu le ke, meŋ ye a saabu doolu ka taa luwaa tiɲaa kuu jawubaalu ke, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wo ke, niŋ i pareeta a ka munta, niŋ hakiloo muruta i bala walla siiroo bota i bala, i ka naa nimisa a la i ye a yitandi. By the time they would be doing these things, jamaa bi jee, niŋ i be ɲiŋ kuruyaa kuwolu ke kaŋ, walla ɲiŋ luwaa tiɲaa kuwolu ke kaŋ, wo ka a tara i hakiloo maŋ tara i bala. Siirama feŋo i niŋ wo le be ɲoo la i ye a yitandi. Recently, it was reported that a Senegalese national was arrested in Hamdallaye with lot of drugs with him. I ko a maŋ mee baake, i ye a fo le ko de, Senegal diŋo doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko i ye a muta Hamdallaye, wo mu naanewotoo le ti, daameŋ ye a loŋ ko i ye siirama feŋ jamaa baalu, i ye wolu le muta a bulu. Anduŋ i ko a be nuŋ a kuŋo tiliŋ kaŋ daameŋ na, wo leŋ Gambia ti i ye a yitandi. I be a je la ko de, niŋ a tara wo dunta, wo siirama feŋolu, a be a janjaŋ na bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Fondinkewolu jamaa bi jee, wolu le bi taa i munafana la i ye a yitandi. Certainly, he has come accomplice, niŋ i ye a loŋ, ŋa a loŋ ne ko aniŋ moolu le be wo baaroo ɲiŋ na, mennu ye a loŋ ko wolu be nuŋ korontoriŋ puru a ye duŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. I be a je la itelu be supply-o taa la ɲaameŋ, ka taa janjandi moolu nooma, i ye a yitandi. The government of the Gambia through the Ministry of Interior, Gambia la mansakundaa, ka tambi niŋ ministry bundaa la, meŋ marata bankoo la kono kono tankoo la. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka loo i la loo dulaa ɲiŋ to, i ye simfaa ɲaa lafaa, ka a je ko de, siiramaa feŋo kana duŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, wala a la duŋo bankoo ɲiŋ kaŋ, a kana wara, i ye a yitandi. Ordinary citizens are also urged to be more vigilant and report any suspicious behavior. Banku diŋ kenseŋolu mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye kumandi le fanaŋ, ka a fo i ye ke hakili tulaa ti, i ye tu soboo kono waatoo bee la. Niŋ i ye keeɲaa je miŋ ye a loŋ ko a maŋ i ɲaa faa doroŋ, a ka munta mansa la moolu kumandi le. Ɲiŋ kono le m bee si m buloo kafu ɲoo ma, siiramaa feŋ maa jawoo, ŋa a arrêté, i ye a yitandi. Bari i ko siiramaa feŋo la masiiboo, i ko a warata le de. Sakontuma niŋ a tara nuŋ ko bankoo miŋ ye a loŋ ko feŋolu daa be koleyaariŋ, dookuwo maŋ soto, soto buloo maŋ yiriwaa, i ko moo niŋ moolu jomolu taa fondinkewolu, a ka taa i dundi ɲiŋ keekuu lombaliyaa kuwolu le to de, meŋ be i kono meŋ mu ɲiŋ siiramaa feŋ maa ti. Anduŋ i ko de, niŋ moo ye siiramaa feŋo maa, a ka munta a buka tara a faŋ bulu de. Jamaa bi jee ka taa kuu jawoolu le ke, niŋ a tara nuŋ ko i bota siirariŋ, waatoo le i ka naa nimisa wo baaroolu ɲiŋ na de. I ko wo le ye a saabu, ministry bundaa ka tambi niŋ mansakundaa la, mennu marata bankoo la kono kono tankoo la, i ɲanta i siŋo bambandi la le, ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ ka a arrêté. Bari i ko ite meŋ fanaŋ mu banku diŋo ti, niŋ i ye kuu je miŋ ye a loŋ ko wo lemu siiramaa feŋ maa ti, wala i ye daaji kanta i ye a je, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa i fee, a maŋ koyi baake, a fo mansa la moolu ye de. I ko niŋ ŋa m buloo kafu ɲoo ma, m be a kuwo arrêté noo la wo le ɲaama. I ko niŋ ŋa m buloo kafu ɲoo ma, m be a kuwo danna noo wo le ɲaama. Hani saayiŋ m be tu la siiramaa feŋolu to, Voice ye a safee i la kibaari taa la Aissatou Sarr. Brikama Magistrate Court, miŋ ye a loŋ wo le kiiti buŋo meŋ be Brikama, i ko i be moo soroŋ na Abdou Karim Barry. Tumoo meŋ na i ko a sonta ko luwaa ye a boyi le, ka a taa ka kuusu le julayaa, miŋ ye a loŋ ko wo lemu kuusu trafficking ti, i ye a yitandi kibaaroo to. Abdou Karim, i ye a fintindi kiitiyo ɲaatiloo la, Magistrate KB Sambu ɲaatiliŋo la talaata luŋo la, i ye tuumiroolu deŋ a kaŋo daa la, ko i ye ɲiŋ kuusu le tara a bulu, miŋ ye a loŋ ko i ka a luwaa tiɲaa le, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ drug trafficking, contract section 43, subsection 4, wo lemu bundaa 40 aniŋ bundaa 3, a la tunkuŋ naaninjaŋo, miŋ ye a loŋ ko i ka tajiroolu kiitindi wolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka maamaŋ ɲiŋ drogue la, Drug Control Act 2005 law of the Gambia ye a yitandi. Prosecutors on behalf of the Drug Law Enforcement Agency, kiitindirilaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Drug Law Enforcement Agency to a la kiiti buŋo la, i ye a yitandi faŋ, Moses Demba aniŋ Abdul, itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye kiitiyo walla i ye siiramaa feŋo tara i bulu miŋ ye a loŋ ko loŋ kuusu lemu, 2 kilogram aniŋ 100 gram of kuusu, i ye a tara i bulu September karoo tili 5, 2024, Jiboro border post miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, i ye a yitandi. Kiitiyo ɲiŋ naata loo sawundi fo October karoo tili 4, 2024, daa miŋ ye a loŋ ko wo luŋ ne mu i be sorondiroo deŋ na, walla wo luŋ ne i be a soroŋ na, walla ka alimaan, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kuusu waafilaa la, miŋ ye a loŋ ko fa a faŋo sonta ko tooɲaa tooɲaa, kiiti buŋo ye a boyi le, i ye a yitandi. Hani saayiŋ kiiti buŋo la, Dawda M Jallow fanaŋ ye a safee, Kanifing Magistrate Court, presided over by, walla magistrate o miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ jee, Magistrate M Faal. Araba luŋo la, a soŋ kiitiyo naata moo boyi miŋ ye a loŋ ko a ye a soroŋ, meŋ mu Mustapha Dabo ti. I ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye bitikoo le kati, a ye suuɲaaroo ke jee, i ye a yitandi. Mustapha was found guilty of stealing cash 60,000 dalasi. I ko i ye a muta anduŋ kiiti buŋo ye a boyi ko ate ye kodoo le suuɲaa, meŋ be taa 60,000 kodoo. Aniŋ fanaŋ dalasi 100, miŋ ye a loŋ ko wo lemu dolaaroo ti, aniŋ fanaŋ pound sterling, 20 pound sterling. Aniŋ fanaŋ dalasi 1000, dalasi 800, dalasi 80, aniŋ fanaŋ laptop o miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Lenovo laptop. Niŋ i ye a yirika, dalasi 10,000. Bari fanaŋ seefaa fanaŋ, wolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wolu suuɲaa. Aniŋ fanaŋ computer doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko Cheroni laptop lemu, i ko niŋ i ye wo yirika, 8,000 dalasis lemu. Samsung Galaxy A3 Core, niŋ i ye a yirika, a bi taa fo dalasi 5,000. Bari fanaŋ, niŋ i ye a juubee, a ye feŋolu meŋ bee suuɲaa, niŋ i ye i bee kafu ɲoo ma, dalasi 91,880 dalasi, miŋ ye a loŋ ko wo lemu 91,890 walla 880 dalasis, i ye a yitandi kibaarolu to. Alleging the fact of the matter, biriŋ a be kuwolu lankenemaa miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ tuumiroo la, prosecutor ye a yitandi de, prosecutor Gomez, a fo faŋ, a ko ɲiŋ suuɲaaroo keta luŋo meŋ na, wo lemu September karoo tili 27, 2024, a keta Pipeline ne, talaŋ 4 subaa maafaŋo la somandaa juunoo, anduŋ ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, poliisoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be anti-crime unit, wolu le be i la taamaŋ taamaŋo la, Angile ka a fo i ko patrol, i niŋ ɲiŋ moolu benta, a niŋ a kafuɲoo miŋ ye a loŋ ko i ye tara jee, i ko biriŋ i ye motoo kumakaŋo moyi, miŋ ye a loŋ ko anti crime la motoo ti, ate niŋ a kafuɲoo bee borita, bari ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye ate Mustapha, i naata ate muta, biriŋ i ye a muta, i naata ate samba, ka a samba a la dinkiraa to ka dulaalu juubee, i naata ɲiŋ feŋolu bee tara jee, ŋa minnu fo ali ye teŋ, i ye a yitandi. When a search was conducted on Mustapha's upon his apprehension, biriŋ i ye tuŋere walla i ye juubeeroo ke a la, biriŋ i ye a muta, i naata a tara 37,300 dalasis. Dalasi 37,300 i ye wo tara a bulu. Dollar 100 i ye a tara a bulu, 30 pounds i ye a tara a bulu. Ɲiŋ green baagoo miŋ ye a loŋ ko baagi jamba keroo, i ye wo fanaŋ tara a bulu jee. Baagoo ɲiŋ kono, laptopoo be jee aniŋ a la charger, Samsung Galaxy Mark A3 be a kono, i ye a yitandi kibaaroo to. He was fined 5,000 dalasis for shop breaking. I naata a tuumi walla i naata alimaanoo laa a kaŋ dalasi 5,000, i ka a bitikoo le kati a ye suuɲaaroo ke. Niŋ a maŋ wo joo, a ye kari 6 laa kasoo la, i ye a yitandi. Wo dulaa kiliŋo fanaŋ na, i naata tuumiri doo laa a kaŋ, walla i naata alimaanoo laa dalasi 7,500, i ko a ye a joo, tumoo meŋ na a maŋ daŋ bitiki katoo la, a ye suuɲaaroo ke jee, i ko niŋ a maŋ 7,500 joo, a be kari 9 laa la kasoo la, a maŋ a ye tu, i ye a yitandi. The convict was also ordered to pay a compensation of 30,000. I ko a be alimaanoo fanaŋ joo la, dalasi 30,000, daamiŋ ye a loŋ ko bitikatiyo ɲiŋ, Abdurahman Ba, meŋ na bitikoo be jee, niŋ a maŋ wo fanaŋ joo, a ye sanji 2 doo laa kasoo la, miŋ ye a loŋ ko faa wo le be ke la Mile 2 ti, i ye kiitoo kuntu. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, KMC market manager grilled on one tier honorarium payment. Meŋ ye a safee wo leŋ Aminata S Kuyateh ti. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a kibaaroo tara la ko de i ko Modou A Njie, meŋ ye a loŋ ko wo le market manager ti Kanifing Municipal Council. Talaata luŋo, i ko a fintita Local Government Commission, meŋ ye a loŋ ko wo le mansakundaariŋolu la commission meŋ ye a loŋ ko i ye wo le londi puru ka i la kuwo kisikisi. Tumoo meŋ na a ye seedeyandiri kumoolu dii, meŋ be dendiŋ niŋ wantiyeroo be keriŋ, jusuɲa buraŋo meŋ ye a loŋ ko i ka i faŋ joo wo le la, meŋ ye a loŋ ko faa i ye wo le dii a la 2021 saŋo, i ye a yitandi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i ko a be seedeyandiri kumoolu fo kaŋ, Njie i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko one tier allowance ɲiŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ka i faŋ joo wo la, sunkari saloo aniŋ bannaa saloo le la, a ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ, a ko niŋ i ye a juubee, a dalasi 185,000, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye loo dulaa taa le ko keme wo keme, siidulaa 15, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be joo la itelu la jusuɲa buraŋo ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ siirantiyo ti, meŋ be wo commission ɲiŋ to, Jenaba Bah, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo seedeyandiri moo ye fo ɲiŋ kodoo meŋ ye a loŋ ko i ka wo le joo, tili kiliŋ ne baŋ, walantuma fo a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ali ye meŋ bee landi ɲoo kaŋ ne ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A tumoo meŋ na a be a jaabi kaŋ, a ko a ye ɲiŋ mu kodoolu le ti meŋ ye a loŋ ko n ka wolu soto, n ka wo soto moolu le buloo kono, meŋ ye a loŋ ko wolu leŋ taabuli tiyolu ti. Niŋ a tara nuŋ ko wantiyeroo be keriŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Chairman Bah, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye suula daa yitandi ko tapaleyaa si duŋ noo wo kodoo ɲiŋ na kanindiri dulaa ɲiŋ to le. Bayiri kayiti maŋ tara jee meŋ ye yitandiroo ke ko talaaroo ɲiŋ ka taama ɲaameŋ, i ye a yitandi. Seedeyandiri moo be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye ko de, talaaroo ɲaŋ niŋ a be ke la, market master aniŋ fanaŋ a la tiimoo, wolu le ka kodoo ɲiŋ kaniŋ. Wo ɲaama faŋ, taabuli tiyolu ɲiŋ, wolu bee mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko risiitoolu ka dii i la le, meŋ ye a loŋ ko n ka naa juubee, i ye a yitandi. The witness testify, seedeyandiri moo be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ka bo 2018 ka taa 2023, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta i ka kodoolu la kuwo yita daameŋ, tubaaboolu ka meŋ kumandi cash book la, ate maŋ wo taamandi de, i ye a yitandi. Bayiri niŋ i ye a juubee, ate mu market manager le ti, wo ɲaama a la responsibility meŋ mu a la dunoo ti, wo leŋ ka juubeeroo ke marisiyelu bee la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Kanifing tundoo kaŋ de, niŋ a maŋ ke marisee saba ti, wo leŋ Bakoteh Fish Market, Bakoteh Layout, Kanifing East Market, a ko a buka wolu la kuwo juubee, i ye a yitandi. On how he does his job, a la dookuwo ɲiŋ a ka a ke ɲaameŋ. Seedeyandiri moo ye a yitandi ko de, market master la, lookuŋ wo lookuŋ, wolu ye meŋ kaniŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Aniŋ fo wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta i ka report ate le ye. Wo ɲaama fanaŋ, ate ka taa marisewolu to weekendoo kono ka jee kumpa bo, a ye a yitandi. Wo ɲaama a be a fo kaŋ waatoo meŋ na commission ɲaatiliŋo la, the report and information obtained, kumoolu meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le soto, aniŋ a ɲaa ye mennu je, ate mu ka bo naŋ wo weekly reportsolu kono, walla lookuŋ lookuŋ kayitoo meŋ ka futa a ma ka bo market master bulu, ate fanaŋ ka finance director, a ka wo kalamutandi wolu la teneŋ wo teneŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, seedeyandiri moo ye a yitandi ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko le, Kanifing Municipality Council marisee seyi, wo le be koto, meŋ ye a loŋ ko wolu mu marisee baalu le ti, aniŋ fanaŋ marisee diŋolu meŋ ye a loŋ ko wo taata fo kononto, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko commission to, i maata ate ɲiŋ Modou Njie la, meŋ ye a loŋ ko wo le market manager ti, kibaartaalaa ye a yitandi de. I ko i maata a la kuwo meŋ na, wo le mu, ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko wanteer honorarium meŋ ye a loŋ ko wo le jusuɲa buraŋo ti, i ka meŋ soto ka bo wanteeroo kono, a ka munta i ye a grill walla i maŋ sita a la walla meŋ be dendiŋ wo kodoo ɲiŋ na sotoɲaa ɲiŋ na walla i ka meŋ taa jee, a ka munta commission ɲiŋ maata a la wo fannaa ɲiŋ na, i ye a yitandi. Bari ko ate fanaŋ ye a fo i ye, a ko i ye ko de, bannaa saloo niŋ sunkari saloo le, a ka munta n ka feŋ soto meŋ be dendiŋ wo karoo ɲiŋ na, keme wo keme siidulaa 15. 115,000, a ye a yitandi. Hani saayiŋ ŋa continue kibaaroo la, Voice newspaper le be n bulu, i la kibaari talaa Binta Joyte. Three lawmakers, wo le mu député saba, miŋ ye a loŋ ko teneŋ luŋo la, wolu le la suuloo yitandi ɲiŋ komasiloo la miŋ ye a loŋ ko loŋ Baguwee ti, moolu be faa kaŋ teŋ jee ɲaameŋ. Anduŋ i naata kumandoo ke Gambia mansakundaa la, ko i ye wuli i ye loo dulaa taa, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ kuwo la. Tumoo meŋ na a be wajabi kaŋ ka taa komasiloo la, meŋ lafita ka taa tubaabuu duu meŋ mu Europe ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. The recent upbringing, i ko saayiŋ teŋ miŋ ye a loŋ ko a be lafaa kaŋ, meŋ mu ɲiŋ Baguwee masiiboolu ti, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye moo jamaa la suuloo yitandi bankoo kaŋ jaŋ. Daa miŋ ye a loŋ ko moolu be i la niikuyaa yita kaŋ, aniŋ i la suuloo, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ. I ko saŋ wo saŋ, Gambia diŋolu moo keme jamaa miŋ ye a loŋ ko fondinkewolu le mu, i ka taa ɲiŋ siloo la puru ka taa ka duŋ tubaabuu duu, ɲiŋ siloo miŋ ye a loŋ ko a be jawuyaariŋ, jamaa bi jee ka foyi niyoolu la niŋ sotofeŋolu, i ye a yitandi. The coastal community of Bakau is one of the Gambia's settlements that were hugely impacted. I ko Gambia na saatewo doo miŋ i ka a fo a ye ko Bakau, meŋ be baa jejewo la. I ye a yitandi faŋ, a be saatewolu kono bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko ɲinaŋ, ɲiŋ kuwo dunta i la baake, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ Baguwee la. Tumoo meŋ na fondinke jamaa niyo tuta jee, i ye a yitandi. I ko meŋ bi taa fo moo 20 fondinkewolu Bakau saatoo kono, wolu le foota i niyo la. Tumoo meŋ na i wulita puru ka taa tubaabuu duu, kari kiliŋ koomanto, i ye a yitandi. They were found dead after their boat reportedly capsized. I ko i naata i fureelu tara, tumoo meŋ na i la kuluŋ ɲiŋ boyita baa kono, i ye a yitandi. Karoo meŋ walla lookuŋo meŋ bota a kono, santo to fanaŋ saatewo doo i ka a fo a ye ko Njaba Kunda, meŋ be North Bank Region la, wolu fanaŋ meŋ taata fo fondinke kononto, i foota wolu la, miŋ ye a loŋ ko saatewo bulata sunoo kono, i ye a yitandi. Nine youth from the settlement have been confirmed dead. I ko moo kononto, miŋ ye a loŋ ko i bota Njaba Kunda, wolu fanaŋ sabatita ko wolu foota i niyo la le, anduŋ i biriŋ i la kuluŋ boyita Mbuur, miŋ ye a loŋ ko Senegal, i ye a yitandi kibaaroo to. Député miŋ ye a loŋ ko wo le be Bakau constituency, Hassan Touré, a ye a fo faŋ, a ko moolu meŋ be Bakau, a ko i be sunoo kono de, a ko moolu meŋ be Bakau, i foota fondinkewolu la de, tumoo meŋ na a ye a yitandi faŋ, a ko ɲiŋ Baguwee, Bakau fondinke jamaa bi jee miŋ ye a loŋ i niyo tuta jee, Bakawunkoolu la député be a yitandi kaŋ. Bakau la Touré, a ye a yitandi faŋ, a ko poverty and lack of job, fuwaareyaa aniŋ dookuu sotobaliyaa, wo le be fondinkewolu forcé kaŋ ka i la bankoo bula puru ka taa ɲinindiroo ke, miŋ ye a loŋ ko a ka jara i ye ka duŋ ɲiŋ fankaasoo kono, i ye a yitandi. I blame the government for failing to provide job opportunity for the youth. N be n buloo coodi la mansakundaalu la, Bakau la député be a fo kaŋ de. A ko a be a buloo coodi la mansakundaalu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo maŋ a sabatindi noo ka dookuu bundaalu yele fondinkewolu ye, miŋ ye a loŋ ko i si muta dulaa soto jee, a ko ate be a yitandi la ko mansakundaalu be ɲiŋ kooma. Anduŋ a ye a yitandi faŋ, a ko niŋ i ye a juubee, ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a niikuyaa warata baake, i ko a ye a fo Voice newspaper ye, biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta i teema. He pointed out that it will be difficult to deter youth from seeking a greener pasture. A ko a be koleyaa la baake puru ka fondinkewolu bali ka finti ka taa harijee ɲiniŋ. Bari niŋ i ye a juubee, challenge jamaa wo le be laariŋ kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. Any concerned Gambian should put the plight of its youth. A ko bankudiŋ wo bankudiŋ, miŋ ye a loŋ ko bankoo la kuwo ye i suula, fondinkewolu la kuwo, i be wo le foloo landi la kuwolu bee santo, bari ɲiŋ ne mu sooma alifaalu ti bankoo kaŋ, Bakau la député ɲiŋ ye a yitandi. He advised the government to advise to strategies. A ko a ye mansakundaa yaamari puru i ye feeroolu landi, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ fondinkewolu la kuwo la. I be a je la i si feŋ soto noo bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ i ye dookuwolu soto, wo be a tinna la fo i te taa ɲiŋ komasiloo la, a ye a yitandi. As a nation, we cannot continue to lose more youth. Bankoo kaŋ jaŋ de, n te continue noo la ka je n na fondinkewolu be foo la doroŋ, Bakau la député ye a yitandi. I call on the youth to stop the back way journey because it is dangerous. N be a fo la fondinkewolu fanaŋ ye, i ye loondiri ke baŋ, i ye fata ɲiŋ komasiloo la, bari ɲiŋ jawuyaata baake, anduŋ moolu be faa kaŋ jee waati wo waati, Bakau la député ye yaamaroo dii. More dialogue and sensitization are needed. A ko kacaa, aniŋ ka sii, ka ɲoo kaŋo ŋaɲa, a jarata baake ɲiŋ kuwo kono. Meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ komasila taa la, bari ɲiŋ ɲanta ke la bankoo bee la suuloo le ti, député ɲiŋ ye a yitandi. Député meŋ ye a loŋ ko wo le be Busumbala constituency, Mohamed Kante, a fanaŋ ye a yitandi, a ko unauthorized or undocumented entry of migrants. Meŋ ye a loŋ ko i maŋ kaŋo dii i la, anduŋ fanaŋ i maŋ kayitoo dii i la, puru i ye duŋ bankoolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko sila teneŋ noo la, wo ka a yitandi faŋ, wo le ka a yitandi, wo le ka a saabu faŋ, Gambia diŋ jamaa bi jee, i ka taa ɲiŋ komasiloo la, anduŋ a ye a fo faŋ, a ko fondinkewolu, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko a ye i batandi baake, a ye a yitandi. They face lot of difficulty on their journey. Moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i ka bataa kuwolu soto i la ɲiŋ komasiloo to niŋ i bi taa kaŋ, anduŋ jamaa bi jee i ka naa fo i niyoolu la, a ye a yitandi. A ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko dookuwo, a ɲanta sabati la bankoo kaŋ jaŋ, i be a je la fanaŋ, kuu jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko fondinkewolu la suula kuwo le mu, a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i si a soto, anduŋ i si ke koo dii ɲiŋ komasiloo la meŋ ye a loŋ ko illegal migrant ti, a ye a yitandi kibaaroolu to. Ka munta waatoo meŋ tuta a maŋ siyaa koteke, kankulaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be n bulu doroŋ, n si wolu dii ali la janniŋ n be finti la studio ɲiŋ kono doroŋ, n si wo kankulaaroolu ɲiŋ dii ali la. Ka munta kankulaaroolu meŋ be n bulu, n si wo dii ali la janniŋ n be finti la studio kono, SS Institute of Creative Design, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi hani saa i be taaroo ke kaŋ ne, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu fondinkewolu ti pour ka naa ka mecoo karaŋ, karambuŋ ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko baŋ ɲontaŋo le mu. Niŋ i lafita make-up la, hair dressing, tailoring, a la level 1, level 2, a bee ka soto jee le, pastry ka soto jee le, cookery, carpentry, event planning, aniŋ decoration, i ka a bee karaŋ ɲiŋ karambuŋo to le. SS Institution be daamiŋ faŋ wo le mu Tallinding ti, Hamadi la lopitaanoo ɲaatiliŋo la, anduŋ i niŋ King FM bee be bunjaŋ kiliŋo le santo. Ali bori naŋ, janniŋ palaasoolu be faa la, ali kumandi ɲiŋ nombalu la 279 6048, walla 297 3535, walla hani saayiŋ 311 5051. SS Institute, mecoo a kendemaa, a ka karaŋ ɲiŋ ne to, anduŋ niŋ i fintita jee doroŋ, dookuu sotoo ka sooneyaa i bulu. Hani saayiŋ, kankulaaroolu miŋ be n bulu jaŋ, Dudu Kasa Jaata, miŋ ye a loŋ ko a be Bakau le. A ko a be UDP-nkoolu bee tentu la, a be i jayi la, a la executive member miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲaatonkoo ti United Democratic Party, party militanoolu bee, aniŋ UDP la youth leader, miŋ ye a loŋ ko Aji Suwane, aniŋ i la campaign manager Karfa Ba, a be i tentu la ka i jayi, aniŋ UDP la supporterolu bee, a ko a be ɲiŋ waatoo fanaŋ taa la ka UDP kanuntoolu bee kumandi pour i ye finti jamaa, pour ka i la party leader to bentu miŋ ye a loŋ ko wo le mu Ousainou Darboe ti, miŋ ye a loŋ ko a be futa la bankoo kaŋ jaŋ on the 7 October, wo be beŋ na teneŋ naalaa le fee. Wo kamma la, Dudu Kasa Jaata, a ko a be moolu bee daani la miŋ ye a loŋ ko wolu be United Democratic Party. I si finti naŋ biriŋ somandaa, fo talaŋ 5, waatoo miŋ ye a loŋ ko party leader be futa la bankoo kaŋ jaŋ, ka a yitandi moolu bee la ko i ye finti, ka bankoo bee ke netemunkoo ti, Kasa Jaata be a yitandi kaŋ. A ko tooɲaa, youths are not happy. A ko fondinkewolu maŋ kontaani, a ko bari, wo luŋo la, niŋ i ye i la party ɲaatonkoo je Ousainou Darboe, a ko wo luŋo la fondinkewolu be kontaani la le de, Kasa ye a yitandi. Happiness, wo mu happiness doroŋ ne. A ko fondinkewolu maŋ kontaani, a ko bari niŋ i ye i la youth leader je wo luŋo la. A ko niŋ i ye i la party leader je wo luŋo la, a ko youthsolu be kontaani la. Voilà, happiness, happiness doroŋ ne. If the youths are happy, let them just be happy. You know, without exception. A ko youths are not happy de. Bari niŋ i ye Darboe je, a ko niŋ i ye Darboe je wo luŋo la, they will be happy. Ate ye wo le fo, ate ye wo le fo. Wala de, fanaŋ be a fo la, then even the airport will be happy de. A ko bankoo bee ke yellow ti. Hani saayiŋ, kankulaaroolu mennu be n bulu jaŋ, ŋa continue wo la Brandom Institute of Professional Management. Wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la, hani saayiŋ i be taaroo ke kaŋ ne moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le suulata pour ka taa ka kafu karambuŋ ɲiŋ ma miŋ ye a loŋ ko i ye ɲontaŋyaa ke jee miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ i la karaŋo la. I ye feŋ feŋ karaŋ jee doroŋ niŋ i fintita jee dookuu sotoo ka sooneyaa i bulu baake. I ka ɲiŋ bundaalu le karandi jee, Human Resources Development, Human Resources Management, Accounting and Finance, Marketing, Supply Chain Management, Procurement Management, Employee Relations, aniŋ Health and Safety Management, Business Management and Administration, Business Studies, English Language Proficiency and French, International Relations, Public Sector Management, Information Technology, i ka a bee karaŋ Brandom. Ali futa i ma saayiŋ, i fele le 69 Kombo Sillah Drive, miŋ ye a loŋ ko a be Churchill Town le, bari i si a kata, i ye diyaamu ɲaatonkoo ye 738 0652, walla 998 6769, walla 317 6511. Ali bori saayiŋ, janniŋ palaasoolu ɲinnu be faa la, Brandom. Hani saayiŋ, kankulaaroolu to, ali si katu, ɲiŋ doo mu tili 14 sadaalu ti miŋ ye a loŋ ko i lafita futa jamaa bee ma. Ka a yitandi ko, mennu be a kankulaa kaŋ, wolu le mu Ousmane Sow, Director General meŋ be SIS, aniŋ a la Deputy Director, aniŋ Adja Fatou Sow, alikaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Fara to, Jumu Jallow miŋ ye a loŋ ko a be Brikama, Amadou Sow meŋ be New Yundum, Amadou Sow meŋ be Fara to, walla Mamadou Sow meŋ be Fara to, Juma Sow miŋ ye a loŋ ko a be Brufut le, Imam Baba Ceesay miŋ ye a loŋ ko a be Fara to, aniŋ Mansour Jaaju Sey miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be Fara.